Bono togoskabosio mwanchumo rigereria umwana siasa Wycliffe Otiende niganyara kubaga korwa okoboria gochiasa baraibonsi bari bachodere kwenekia unango ikirani bara bokore diborobia nabo igo amagendro nabo igo koriya goikirane chira kiri baba dierete abana inchi bari baba chodete nigarenge ko yakwana iga kiraikira naso moiga bwo kwenekia ugosangereria kogokonya amagacho ye kanisa ya Church of God Nyamagesa iyo gotoka sewodi ya Kiamokama ebunge nyari bari masaba ase county ya Kisii unagotumanya umurikito Gabriel Nyakundi. Siasa Wycliffe Otiende nigo aganiria barai anene mono bari barasabise gukora amagendero eriyo gukonya abana inchi kaukwana chingaki cyo gucangere kanisa ya Nyamagesa Church of God nigo aganiria barai kuika ange abana inchi eriyo kubenekeria amagenderero bate abarai baitu bagusiba korera abana inchi emirimo abangina barosire nyendiri abarai baitu bagusita chorete bagoja sebunagaiga tange nyombe yo monene yaerire abarai bari twachorete moika abantu bari babachorete ange elinde mokore gasi ekara togo chiko mwaka bwechiri 2027 abarai abakara mogoja gote yabana injinga nande mutaete moira nase gasi je bunge ntorigererie nganga sikimwe akoreira abangina abachandikete kaiga asebaigo asegetira abasae anene mono bari batabwati ebibande kwenekia banyorire eliyo kuchikochora abarai bari baraganie ode chisukuru mwanje babwate bibande esengenjo buno mogusindo tote tokwane ngana yamo nande ko chimotuga antu bwate segi yo mogusi elinde ba moto bwatera namo tosugumo mogusi motu into bwate umwana itokoro ku Fredi Okengo Matiangi nere ngote ya antu bamento momosabere nere buna ko ibanga gocha nere tiganya sa mokonye asakara ali America buna gocha asebaigo abakristo kurwa sekanise yo bagokera obokonyi bw'umwishimiwa Wycliffe Otiende oboko bakonye kanise ukuna kukware ko bogusaba gwitu gochase kanise ngambia mono naende mbia mono asenge jogo sanga naintwe naende egaswa akorire ningi ya Nyasaye agara tomwagachire nyomba ndo Motende uyonyoreri bagari yo goika ntware kumuganiria maya Nyasaye gakomokonya 2027 naende agenda ko kunyore kanise mbare ngabanchire bia mono Nyasaye timosabera naende ngakiende okonyora akonya abanaba ebiabuso nyombe kuna kobe buse wanyebeke ebebiya Kingo reporter geteseni wanchite kiandagi komike getembe kurwasi kanisa Nyamagesa Church of God yugutoka ase wodi ya Kiamokama ibunge nyari bari masabe county ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriela.